A·chikrangna jekon chama reservation-o pangchake chamjaode, A·chikrangde doctor, chingni chasongmangba man·kujaochim. Maina, A·chikrangde second division ong·giparangba quota donganigimin medical college-o admission ra·na gita quota-ni against-o re·ange admission ra·e doctor ong·tokaha. An·chingni ripeng Khasi Jaintiarangde first division ong·giparangan bang·an nangni man·tokja. Basakobade bisongde ningen ningende sinpila. Mai dakesa an·chingde first division ong·eba man·jajok, bisongde second division ong·giparangba man·enga ine. Reservation donganigimin man·a. Simple. Reservation. Reservation-ni meaning-de songadamni mandeba uia. Anga gisik ra·enga. Sobai amitingo gari reserve ine. Reserve inede sia. Basakobade gadono, ong·ja, iade chingni reserve-a, nongnide uaha ine mesoka. Iako reservation minga mai dal·gipa katta, English ku·sik ong·oba songadamni mandeba uipa ikode. Uni gimin da·ode ia reservation ingipakon sorkariko chalaigiparangan uijaoaha jokon diksin. Maina anga iko aganenga. Indiba, iko anga agantaitaigen, agantaitaigen, agantaitaigen. Iko agantaitana nangani katta donga. Maina angni somoio anga tariaha. Angni somoio anga tariaha. Anga niamo pangchake, jekon reservation dona, ugitan ong·na nanggen ine. Ku·sikchi aganja, darangnaba, iko dakna monganiba aganja, angni dakna nanggni kam, responsibility, which comes along with the power and authority ingipako dakjok anga. Angni Chief Minister ong·na skang, jensalo MPSC result-ko on·a, na·simang ia result-rangko record-ko da·oba nikgen, office record-rang bang·prete donga. Number of candidates pass ka·gipako in order of merit ine on·emina, ka·mao waiting list inemina ru·date donkugen. Ia waiting list ingipara maia? Waiting list-oba ian joljol in order of merit. Da·sio agana gita second division ong·gipa sakbonga dongode, first division sak 200 ong·ode, second division-de ki·mio ong·gnokba. Ua apsan dake nang·ni interview-ba jensalo service-na interview on·a, mark in order of merit on·enga jokona, waiting list-ba dake dakanggnok. Category wise on·ja. Uni gimin mai dakana? Jensalo appoint ka·gen. Ino appoint ka·ode, ia kosakniko appoint ka·emina, ki·rot, ki·rot, ia waiting list-o donggipako appoint ka·rorogen, ka·rorogen, bachi reservation dongkuna. Niamde donga, indiba chu·sokat. Uni giminsa ia issue pangnan election ong·rongachim. Turani ma·a-parang gisik ra·engama? Iako agangipa MLA gitchamrang gisik ra·engama? Ripengrang, this is what is the current issue. Current issue ong·na nangjajokchim, maina anga correct ka·jokchim. Anga maidake correct ka·ana? Anga order on·jok. Sak 100 post dongode, vacancy dongode, number of vacancy. Result-ba thik thak. No waiting list. Unoba result-oba 15% ua nang·ni open-o in order of merit, 5% bisongni category wise, an·chingna chamgipana baita tika, A·chikrangni category-na, aro Khasi Jaintiani category-na. Bisongnikoba an·ching ra·sekjana, an·chingnikoba bisongna ra·seke on·jana. Bisa sakgnina, ma·gipa pagipa ka·sae maiba bagan bariko suale on·ani ja·mano iko ra·pilemina, demechik saksana ka·sabata dakemina on·e niboda noko gulmal ong·a ong·ja. Bisa miknenggrikan janggi tanga gimikkoba haida sadusan ku·sik on·janaba donga. Uni gimin, this is how human psychology operates. Mai dakeha chingna chamgipako on·e tongjokengipa kattaona ong·a. Uni giminsa anga ia system-ko clear ka·a. Result thik thak. Aro post aro gitchaode gital vacancy ong·katode ja·mano ka·taibo. Ia gital ong·katgipana appoint ka·na waiting list-o dongengani budatode ong·jawa. Aro una na·song nikgen 2010, 2011-o mai ong·a. Jensalo anga ia waiting list ingipako on·jaha, waiting list-o appoint ka·na jerangan senge dongengachim, iarangkoba appoint ka·na on·jaha, hunger strike daktoka Shillongo. Hunger strike daktoka. Ramram ong·jajok. Amikkade indake dakong government pina nangnoani, o, jakra jakasi, angade, Kam ka·enga jakrachi kolom, jakasichi tonwal dake dakrika gita dakaijok. Government-kode pina man·ja, chengonin dake cha·bajokon angni government-ko pinade man·ja, indiba joton ka·a salang wala ia kamko ka·ani gimin. Ripengrang, uni gimin da·alo anga iako matchote name dakani ja·mano darangba gisik sajajok. Darangba duk ong·jajok. Maina jena jeko chama iko on·aha. Maina anga iko aganenga. Maina 2013-o jensalo election ong·taiaha, anga ino Chief Minister ong·engkuachim. Uno party-ni gita sorkariko bilsi 3 name chalaiaha aro bian chalaiangkugen hai bini dilanio an·ching apsan party-ni candidate-rangna vote on·ano Shillongo Khasi Jaintia Hills-o bang·bate MLA man·a. An·chingni Director of Accounts and Treasuries-ni department-o 33 post. 33 pass ka·aoni, 33 pass ka·ataoni ine agana nanggen. Oe, 33 pass ka·ataoni sakgittam A·chik. 33-ni 10%-ara baita, 3.3 decimal donga. Iko changbrichi chaltataiatbo, 3 into 3, 12 plus 0.3 into 4. Changbri chantaitaina nanggen ba mo, 3.3-ko changbri. Unoha 40% ong·igen, 10%-ko changbri chantaitaiato 13.2 ong·enga. Ini ortode sak 13. MPSC-ni manderang mathematics man·jama, ma personal department-ni officer-rang mathematics uijama? Ma niamkon uijama, ma reservation-ni meaning-kon change ka·jokma? Iasa question ong·enga. Da·alo, ina skang apsan department-in ge·14 post ong·kata, unaba apsan salon result on·a. Ge·14-oni sakbri. Una skang, da·skario mai post? A·chikrangde qualified ong·gipa dongja ine agangipa. Dingtang kitapko poraiama? A·chikrang dingtang kitapko poraiama? Uni gimin ripengrang, what is wrong, if allowed to go on, wrong will become right. Ong·gijakon ong·nikaignok gambinode. O, indikin dakahana, nina. Indikin dakna nangana, nina. Manderangni ua office-o kam ka·o alamam cha ringna on·na nangana, boro babuna ina gita dake. Ong·ama iara beton on·jaengama? Beton on·jaengama? Maina ukon kuna nanga, indiba ukon ong·nika. Ong·nika. Uni gimin ripengrang, iakora sawa correct ka·gen? Bisongde bilsi 5 dakani ja·mano aro dakruruangjok. Chani bakko chana ra·seke on·enga? Ia Doctor Mukulni demechikni apply ka·gipakoma, ma Trinamool Congress-ni ma·pani dedrangni service-na apply ka·gipako, ai bisongnade man·a iko nimna gipin on·ongama? Gimikni dedrangan donga. Inode maming party dongja.